anih tơjĕ. Anŭn mơnit anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê lŏm ta hăng tơlơi hơdip ta ƀuh ƀơi lŏn anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ƀu hmâo mơ̆n ôh, yua dah lŏm ta hăng tơlơi kơnuk kơna anai ñu krah rĕ, laih dơ̆ng ñu plư kơ ană ƀôn sang ta, ană čar kơmar ta, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tăp năng hăng tơlơi ñu ƀơ̆ng lŏm ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng brơi kơ ta thâo, brơi ta ih thâo răng. Ih thâo mơ̆ hă, kơ tơlơi ră anai kơ ñu mưč, laih dơ̆ng ñu huĭ hyưt, laih dơ̆ng ñu hmâo bình luận rai mơ̆ng tơlơi lĕ mơ̆ng YouTube, mơ̆ng tơlơi trang kơmơi. Trang kơmơi Dega News, laih dơ̆ng Jrai News Free. Tơ ñu bình luận lĕ, ñu lĕ ƀing ih pơdơi bĕ, ñu lĕ. Hơnai kơnuk kơna, kơ Việt Nam hơnai đĭ piar laih. Tơlơi gui ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơ ih krăp ƀuh thâo pơñen mĕt wa, ih ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă kơ ñu ƀuăn laih dơ̆ng tơ ñu ngă. Yua hơget ñu huĭ kơ mơi dah đĭ kơ tơlơi soh sat kơ ñu hăng tơlơi ñu plư kơ ană ƀôn sang ta anai. Yua anŭn ră anai mơi dŏ anih ataih anai. Mơi ƀuh rĭm mơnit mông tơlơi sat, tơlơi plư, tơlơi mơdĕč mơdar tơ ñu. Ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang ta. Hơnai lĕ ñu ƀu hmâo mă dăng tơ ñu ôh, ñu mă kơ ană plơi pla ta mơ̆n, brơi pơñik dăng ta. Laih ta mŭt nao mơ̆ng xã đa, đa lĕ dŏ mơ̆ng huyện, đa dŏ mơ̆ng tỉnh đa, đa dŏ mơ̆ng thôn. Brơi ñu wai lăng ta dăng ta pô dăng pô mơ̆n. Tơdah ih mŭt ƀing tơpul ñu anai hiư̆m pă ñu brơi ih nhắn tin, brơi ñu ñik, brơi ñu mưč kơ ta. Ƀing anŭn hlơi thâo mưč lĕ ñu brơi mưč prăk blan ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn anai ƀing ih anăm lăng kơ bruă ñu mưč, anai ñu mưč, anai ñu hil, anai ñu huĭ, anai bruă anai hmâo sĭt anai. Bruă anai lĕ, anai lĕ ƀu djơ̆ ñu plư, ƀôdah ñu yom thưr, ƀôdah ñu kơ ƀơ̆ng lŏn ala kơ mơnuih mơkăn ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê, brơi tơ ih thâo răng. Ră anai grăp anih, grăp plơi wơ̆t mơi dŏ pơ Thái Lan anai kơ kĕ mơi ñu plư. Yua kơ ƀu kơ mơi kiăng brơi tơ ih thâo. Ră anai hơnai lu tơpul Yuan. Yua đa yua ngă hiư̆m pha brơi. Đa hiư̆m brơi ƀañ, đa hiư̆m brơi mì tôm, đa hiư̆m pha prăk anai ngă ƀu yơh. Kơ ană ƀôn sang ta mơnuih ƀun rin, ñu mă tap yua kơ lĕ. Ñu ƀu hmâo, ñu kŭm kŏp ƀu djru lĕ. Ñu djru ƀing tơ găp sĕ mơi anai. Mông anai kâo kiăng thâo đĭ kơ ană ƀôn sang ta. Kơ tơlơi krŭ. Laih dơ̆ng tơlơi kiăng hmâo tơpul, kiăng tơlơi quốc tế ñu chấp nhận kơ ta. Mơ̆ng tăm brơi tăm dih, ta kơ ư rơbat năng Yuan. Lĕ pơdah tơlơi soh kơ ană čar kơmar ta pơdah pơ Yuan mơ̆n. Pơ ană Jrai rơbê yua kơ lĕ kăn tŭ ư ôh kơ ta, yua dah ană Jrai rơbê ta ka ƀu phŭn kha ôh. Rơnŭk đưm đă hlâo hlâo dih, wia mơthom ơi khua ta ơi kơ kơsô, ñu hmâo pơdah bruă đah. Ñu pơdah bruă krô ñu mơthưr đuč. Akŏ phŭn akha. Laih dơ̆ng, kiăng djru kơ bruă, tlaih phat kơđi kơ ană čar kơmar ta. Ƀing Mi, wơ̆t čar Rôm, hơnai arăng kơ, arăng tŭ tŭm tiăp, kiăng mă bruă, kiăng arăng, kiăng ta hmâo phŭn akha laih. Anŭn kah arăng thâo djru. Anŭn kah arăng thâo tŭm kông ngăn. Anŭn mơ̆ng hră, mơ̆ng truyền thống, ih lăng ƀuh mơ̆n, ƀôdah Google, ƀôdah mơ̆ng tơlơi lịch sử, mơ̆ng tơña Dega dah, ih lăng ƀuh. Ñu iâu quỹ người thượng. Quỹ người thượng anŭn lĕ. Quỹ người thượng čih prăk tơpul kơ ană ƀôn ta mơ̆ng đưm mơ̆ng mă mơ̆ng thun 75. Hlâo kơ anŭn, ta đa hmâo laih. Anŭn ră anai arăng kiăng tŭm bruă, lĕ mă bruă kơ ană čar kơmar ta, ƀing hơnai dŏ pơ Mi dih, kơ ƀuh hơnai ayŏng adơi pap ñe ayŏng adơi, ƀing ih dŏ pơ Mi dih, anŭn kâo ruă ruê ih. Laih dơ̆ng kiăng tăm dơ̆ng bruă. Anŭn añ kơ ƀing ih thâo, hơget kâo kiăng tŭm pơhiăp Ơi Adai anai, brơi ta thâo. Anŭn pơhiăp Ơi Adai anai rĭm čô pô đaŏ, ta hmâo. Pơhiăp Ơi Adai anai ta lăng anet đôč, pơhiăp Ơi Adai anai tui biă jơlan tơlơi hơdip, pơhiăp Ơi Adai anai tui biă hmâo jơlan tơlơi gum gôp, pơhiăp Ơi Adai anai kiăng thâo krăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ mơnuih arăng lợi dụng pơhiăp Ơi Adai anai. Arăng mă tŭm klŭm kơnung djuai mơnuih mơ̆ng tơña Dega ta. Ăt arăng lợi dụng pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n. Yua anŭn anai, pih păng Ơi Adai ñu pơjing kơ ană mơnuih. Ƀơi rŏng ala yua hơget ñu pơjing. Djăp kyâo tâo. Kyâo phĭ ñu hmâo, kyâo mơsăm ñu hmâo, kyâo mih ñu hmâo, pih păng tŭm klŭm kyâo kyâo. Arăng ruăč mơsĕ mơ̆n. Ñu pơ, ñu hrih pơjing mơdê mơdê. Đa mơ̆ ñu hmâo čim kô̆, đa ñu hmâo čim ču. Anŭn kâo kiăng tơña kơ lĕ. Boh lŏn Ơi Adai hrih pơjing kơnơ̆ng sa boh đôč. Samơ̆ yua hơget Ơi Adai ñu hmâo hrih pơjing, ƀing čim brŭng ñu phara tơpul. Anŭn kâo kiăng lĕ ih, pih păng ayŏng adơi. Ană mơnuih hmâo phara lĕ mơ̆n. Mơ̆ng anai tŭm tơpul djuai mơnuih. Yuan, Mi, Prăng, Jrai, pih păng, kơnung djuai mơnuih. Anŭn tơ kâo lĕ lăng, ta pih păng bruă ta lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo pơkah mơnuih djơ̆ yơh. Tơlơi đaŏ ta hmâo pơkah mơnuih. Ta pơkah kơ bruă ñu ngă, ta pơkah tơlơi hơdip kơ ñu. Anŭn kâo pơhmutu čim kô̆ hăng čim dep hiư̆m pă ñu thâo phui ƀơ̆ng bĭt mơ̆. Ƀôdah ă hăng čim kô̆ ñu thâo dŏ mbĭt mơ̆. Kơnơ̆ng ñu gui ƀơ̆ng sa boh lŏn đôč sa ñu hơdip ñu, ñu hmâo tơpul ñu. Yua anŭn ƀai jai kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta ƀơi lŏn anai. Anŭn yơh dêh. Yua anŭn yơh, ta kiăng djă bruă. Gơmơi kiăng lĕ brơi ih thâo, wơ̆t gơmơi pô kar kaĭ mơ̆n. Ră anai ta dŏ ngă hlŭn ƀu hmâo pô hlơi khua kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ta hmâo lăng tơlơi asăp mơi pơdŏng blŭ anai, ñu lĕ mơi pơhiăp lĕ mơi kiăng ngă khua yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn lĕ tơlơi jing mưč mač kơ ană tơpul, ană čơrê pê tơpul. Laih dơ̆ng tơlơi anai lĕ, tơbiă mơ̆ng čar Mi ñu pơtă lĕ kơ mơi lĕ kiăng. Mơi ƀu djơ̆ kiăng ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơi lĕ dŏ tơlơi tơnap tap. Mơi lĕ jing hlŭn kơ čar Thái. Tơdah mơi dŏ Việt Nam mơi ngă hlŭn kơ lŏn čar ƀing Yuan rŏh. Pơ ayŏng adơi dŏ čar Mi ăt ngă hlŭn mơ̆n. Yua hơget kơ lĕ abih bang ta ngă hlŭn lĕ. Ta aka hmâo lŏn čar, hmâo kiă kriê ta pô. Ră anai ta mơ̆n pơkơdơ̆ng đĭ, mă bruă đĭ, pơyah đĭ đôč. Wơ̆t wia mơthom đưm đă ră hlâo dih, ih ƀing ih. Lĕ kơ ñu hmâo tơlơi dưi, hmâo wia mơthom kơ čơm bruă đôč kơ ka hmâo tơlơi dưi, kơ kăn lĕ lĕ kơ khua. Ta kơmpŭ kơ gơ̆ ih, ta iâu kơ khua. Tơlơi anŭn tơlơi phiăn laih. Ñu mơ̆ anŭn Mi iâu ñu, anŭn tổng thống, Mi mơ̆ iâu tổng thống, Mi kơ thâo mơnuih ñu iâu anŭn, mơnuih anŭn tị nạn đôč, ƀôdah lánh nạn đôč. Ƀôdah hiư̆m pă quốc tịch Mi đôč. Yua anŭn brơi ta thâo kơ tơlơi anai mĕt wa, ƀing ih anăm tơwăl ôh. Yua anŭn mơ̆ kâo pơhiăp Ơi Adai anŭn lĕ. Hơnai ih thâo mơ̆ arăng mă bruă. Vấn đề về tôn giáo nhân quyền. Hiư̆m pă arăng pơhiăp về tôn giáo và nhân quyền. Nhân quyền kơ čang, tôn giáo hiư̆m pă kơ čang. Tôn giáo mrô sa hơnai ta yua hăng tơlơi krŭ, hăng tơlơi đaŏ. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Pô pơhiăp Ơi Adai anai ih thâo. Xuất bản ñu lĕ mơ̆ng Hà Nội. Ƀuh yơh. Wơ̆t jring jrê đe Bahnar dŏ ƀơi Thái, dŏ pơ Thái Lan, dŏ Campuchia, Việt Nam, hăt hơdai yua pơhiăp Ơi Adai sa. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu mơ̆ sô. Brơi ană kuar thâo. Pô pơhiăp Ơi Adai sa đôč. Samơ̆ či ƀai lĕ ta sô yua ta kăn hmâo tơpul. Ih lăng ƀiă ñu pơanăp anai. Ta lĕ đôč kơđôh ñu hơpăk đôč mơ̆ lu. Ih lăng kơđôh anai ih thâo. Tơlơi đaŏ anai ñu hmâo tơbiă mơ̆ng Yuan ôh, anai ñu abih bang ta thâo. Yua hơget Yuan ñu iâu ta lĕ đaŏ kơ Mi. Pơ đaŏ hlâo kơ anŭn lĕ ñu đaŏ kơ Prăng ñu lĕ ană čơrê pê ta. Ƀing đaŏ khŏp. Yuan pia Công giáo. Ƀing anŭn ñu đaŏ, ƀing anŭn ñu đaŏ kơ Prăng ñu lĕ. Tơ Mi pia anŭn Tin Lành năm 1911. Hiư̆m pă, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi tơ yơh. Tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun kơ ih, lĕ abih bang ayŏng adơi ah. Yua anŭn lĕ ră anai ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih. Ƀing ih kơ hmâo tơlơi dưi ngă kơ tơlơi anai. Yua ih dŏ čar Mi. Mơi dŏ pơ Thái anăm ƀă mơi dưi mơ̆ ngă. Yua hơget lĕ. Yua mơi dưi mơ̆ ngă mơi lu dŏ tị nạn đôč. Mơi ƀu dŏ ngă quốc tịch Thái ôh. Tơdah mơi dŏ quốc tịch Mi, mơi dưi ngă. Plih kơnơ̆ng sa ƀiă anai ayŏng adơi. Brơi ih lăng. Hơpăk anai đôč hmâo lu. Brơi ih ƀuh hơpăk anai. Ƀu hmâo xuất bản mơ̆ng Hà Nội ôh, chính quyền Việt Nam ôh, chính phủ Hà Nội ôh. Ta dŏ pơ Mi tơ ta hmâo tơlơi dưi dơ̆ng ƀing ih ngă, ih plih pô pơhiăp anai, đơ ƀiă anai. Pô pơhiăp tơbiă mơ̆ng Mi, yua tơlơi đaŏ lĕ ñu tơbiă mơ̆ng čar Mi dih. Hội Thánh Tin Lành Đêga, ta čih ta plih anai, xuất bản xuất xứ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng čar Mi, tui. Ta lĕ jing arăng quốc tế ñu chấp nhận. Pơ anai dŏ pơ Mi mơ̆ kâo ƀuh ayŏng adơi ta pơit hră pơ Thái anai hiư̆m pă. Hăng thŭng pơit hră anŭn, hơdai kơ hră xuất bản mơ̆ng hăng chính quyền Hà Nội sŏk xuất bản. Laih dơ̆ng. Wơ̆t Việt Nam, wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta pơ Mi dih, kơnư̆ anŭn blơi hră mơ̆ng Hà Nội. Pơ hiư̆m pă, Mi dŏ čar Mi laih, tơlơi pơdrŏng sah. Tơlơi mă mŏk, tơlơi anai ƀu dưi ôh ngă hă, anŭn kơđôh pô pơhiăp Ơi Adai hă. Ta pơdrŏng tui yua mơ̆ng Mi hă. Yua anŭn mơ̆ng thế giới pơphat kơđi ñu dŏ lăng ră anai. Yua ta lĕ ta mă bruă hăng tơlơi đaŏ, ta pơkơdơ̆ng kiăng tơlơi đaŏ, rơngai tơlơi đaŏ. Anai ñu lĕ tơdah kơ rơngai tơlơi đaŏ lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Ƀuh hră kơ dŏ djă mơ̆ng hră Yuan mơ̆, yua hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh yơh. Dŏ hră chính quyền Hà Nội, Hà Nội ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ih thâo. Rơnŭk hlâo thŭn 75 dih hiư̆m pă. Sang jơnum Công giáo ka hmâo, ană čơrê ka hmâo Tin Lành ôh, kông Tin Lành ƀiă đôč. Ñu trŭn ñu prai pih sang jơnum gah Công giáo. Ih ƀuh yơh, ñu thâo pơkơnăn tơlơi ôh. Tơ anai ñu lợi dụng kơ tôn giáo anai mơ̆. Ñu ngă lu kiăng xuất bản mơ̆ng tơ ñu. Hơnai dơ̆ng hiư̆m pă ñu plư kơ ană čơrê pê ta Sư Kim dŏ pơ dih hiư̆m pă. Brơi hệ phái anai hệ phái dih. Ih ƀuh yơh. Laih lŏn ih plih mơ̆ ƀiă anŭn ta lĕ. Bruă anai anet đôč ƀu dưi tơ tơlơi rơngai ta plih mơ̆ hmâo mĕt wa. Ih dưi ngă mơ̆ng bruă anet kah ih truh bruă prŏng. Tơ bruă anet hơpăk pô pơhiăp Ơi Adai, kơđôh ƀiă đôč ih ƀu dưi ngă, ih dưi ngă bruă prŏng lĕ. Pô pơhiăp Yuan ñu ih thành công từ việc nhỏ đến việc lớn ñu lĕ anai yơh. Bruă anet ih ƀu dưi ngă ôh, či ih dưi ngă bruă prŏng. Tơpul anet ih ƀu thâo gum gôp lĕ ƀai jai kơ mơnuih tơpul kơ ană ƀôn sang. Tơpul ta kơnơ̆ng mia čô đôč ta ƀu thâo gum gôp mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo pap ñe mĕt wa, wơ̆t kâo pô, wơ̆t ih. Kâo soh mơ̆, yua kơ kâo soh lĕ. Yua dah kâo ƀuh lu mơta kâo ƀu dưi ngă ôh čô kâo jing. Lu ayŏng adơi mơi dŏ mơ̆ng anai, mơ̆ng Thái mơi ƀu dưi ngă, yua kơ mơi mơnuih Yuan pia lánh nạn. Pơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih leh, hmâo sang dŏ, hmâo dêh đĭ, hmâo dŏ mă bruă Mi rĭm hrơi mông, leh gum gôp rĭm hrơi juh. Tơpul, hiư̆m pă lĕ ƀu dưi ngă ôh hă. Mông kơ pô ta kiăng tơ hăng tơlơi brem ră mă bruă anŭn, tha sang yang mục sư, tha sang yang, pô djă thâo kui, anŭn yơh, mă bruă. Leh ƀing tơpul djă bruă kơ asar ñu pha mơrao mơ̆n. Anai lĕ mă bruă anŭn ƀiă ƀiă, mă anăn lah. Ƀu ƀiă lĕ mơthưr kơ bruă Đêga, ƀu ƀiă lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Pơkơdơ̆ng mă tơpul hội, tơpul ta ñu yua quốc hội ƀu ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi, ta mă bruă tơ anŭn yơh, Yuan ñu mưč. Yuan ñu lăng ta ƀu đač yơh. Leh tơ quốc tế ñu kăn thâo lăng lăm ta. Kim prim ta lĕ kơ hmâo hruh. Hơdôm kơ hmâo amăng mơ̆n. Arăng thâo krăn amăng ƀôdah thâo hruh. Pơ Jrai ta dŏ pơ đĭ ƀiă Jrai amăng ta ƀuh, hruh ta ƀuh. Hlơi či nao krao kơđi kơ ta. Ta thâo mơnuih Tây Nguyên ta tŭ juă amăng thế giới ta thâo abih bang yơh. Anai Jrai ƀe ta tŭ juă mơ̆ng đưm dih truh rai, ta ƀuh. Samơ̆ arăng kiăng nao kra anŭn amăng ha ñu, ha hruh ha ñu. Arăng ka ƀu thâo ƀuh nao kra ôh jing. Kra pô dih, nao kra pô dih, hiư̆m pă lĕ. Tơlơi đaŏ, đa lĕ, mơi tŭ juă đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai yua tơlơi đaŏ. Arăng lĕ tơlơi đaŏ Việt Nam hơnai ñu hmâo tơlơi rơngai anŭn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆ chính quyền Hà Nội arăng ký leh, hiư̆m pă lĕ kar tơlơi rơngai lĕ. Ƀơi anŭn arăng tŭ juă tơlơi. Anŭn lăm lơ 10 blan 3 thun 2022, arăng mơ̆ tơña tŭm klôm ană plơi pla ta dŏ pơ Thái anai. Ih ƀuh yơh, wơ̆t dŏ pơ anih Arab Saudi. Wơ̆t pơ Mi dih wơ̆t mơčăm pơhiăp đĭ mơ̆n. Ka ƀu ñăm một triệu ôh jing, kơnơ̆ng hiăp hơgah đôč. Tui trụ sở rĭm hrơi rĭm mơ̆n kơmơi kơ pô kơ pơdah đĭ rĭm čô tơpul kơmơi tơmă bruă hơnai mơi pơdah đĭ anŭn. Ta ih kiăng thâo ih tia pô. Kâo brơi pơ anăn anŭn, tơlơi trụ sở anŭn, wia anŭn.